Bato, bato, pik! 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 Bato, bato... Oh! Ano nangyari sa'yo? Alam natin yan! Tao? Bagay? Lugar? Hayop? Soft drinks! Wait, bibili kami! Totoo, ito na yung soft drinks mo. Ay, nakatulog. Dito sana may sulat, oh. Pati na ako. Nabulunan ako. Si Tito naman nabulunan lang pala. Ano? Laro na tayo.